Olemekezeka a Moses Kunkuyu omwe ndi nduna yakale yofalitsa nkhani kuno kwathu Malawi amacheza ndi mtolankhani wa wireless ya Zodiac pa programu yochita kuti Zodiac Exclusive kumene ndithu amayankha mafunso osiyanasiyana makamaka okhudzana ndi mmene chisankho cha 2025 chidayendera komanso kuti kodi moyo kwa MCP uli bwanji after kugonja pa chisankho chimene mkulu wina akuyika maganizo ake pazimene akunkuyu pamenepo ndiye timati tikhale limodzi kuti timvere mkulu amene kuti akamaliza musangochoka mutipatse maganizo anu in the conversation below pompano pa Nyanza Voice Box. Mwadzuka bwanji pa gulu lathu la Rise and Shine. Ine comrade captain ndadzuka bwino kwambiri. Ndeti mafuna ndinenepo nkhani yokhuzana ndi kufunsidwa mafunso kumene kunalipo pakati pa akunkuyu ndi wa Zodiac yo. Timafuna titero kunena kuti tisanafike kumeneko mwadzuka bwanji adimini komanso mwadzuka bwanji nonse konse kumene muli Malawi anzanga kunja kwa dziko la Malawi komanso ku Malawi konkuno. Ndimafuna ndikambe chinthu ichi kunena kuti chisankho chimene anapanga anzathu a MCP kulephera kuthandiza zika zawo nkumabisa chimanga nkumabisa katundu wofunika ndi zina mwa zimene zapangitsa kuti iwo achoke mboma. Kusamvera chizudzulo ndi zina zimene zapangitsa kuti achoke mboma. Kusalemekeza Amalawi ndi zina zimene zapangitsa kuti alowe mboma, kuti asalowe mboma. Kwakukulu kwambiri ndithokoze kwambiri akunkuyu chifukwa akunkuyu mwabwera poyera kunena kuti anthu analephera kukusankhani chifukwa simunachite kufuna kwa anthu. Fact ndi momwemo kuti anthu anali wokwiya chifukwa zimene mudalonjeza inu simudapangire anthuwo. Choncho ganizo lakuti amene ali ndi galimoto ndi amene amadziwa kuvuta kwa fiwero akunkuyu pamenepopo simudalankhule bwino chifukwa mwanena kuti no anthu amene no samabwera pa layini nkufuna mafuta sizimakhuza. Speech kulankhula kumenekoko simunalankhule bwino chifukwa munthu wina alibe galimoto koma ali ndi munthu amene akudwala amafunika aduse kwa anthu amene ali ndi galimoto kapena njinga moto kuti nyamule wodwalayo. Ndiye ngati fiwero akusowa ndiye kuti akusowa kukhuzana ndi Malawi aliyense kapena kuti aliyense amene akupezeka m'Malawi muno zikumukhudza ngati choncho. Mmene mwafotokozerapo za fiwero kuti fiwero akuvuta panopa ngakhale Professor Arthur Peter Mutharika ali pa mpando. Professor Arthur Mutharika panopa sanapange maziko a fiweroyo. Kwa maziko a fiweroyo onse amene akupezeka kumera ndi bodi yanu imene munayikhazikitsa imene ili ndi kuthekera kopanga zinthu kuti anthu aone ngati kuti profesa akulephera. Akasankha yake board members ndi ma trustees pamenepo pamene pataoneke kunena kuti no akulephera pati pamene kuti apange pati. Choncho sikuti munalephera kuwina chisankho chifukwa chakuti munali ndi marainzi atali ayi. Zimene zinachitika no kwambiri pa miyezi iwiri ndi zinali kathiti komano sizinapangise zimenezo chifukwa anthu akumuzi nawonso amaonabe ndi mmene iwo akhalira ndi mavuto osiyanasiyana pakutha pachani pakutha pa zaka 5 zimene zinali pa mpando. Musayiwale kuti malonjeza fertilizer wa 54,000 nkanthu zimene zapangisanso kuti mukhale kunja kwa chani kwa boma. Komanso musayiwale mmene anafera vice president ndi gulu lina. Inuyo munaonesa kunena kuti no mumapasa anthu zimene sizili izo mumabisa inuyo. Ndiye akunkuyu ngakhale kuti kumeneko sikunapite mafunso okufunsani mwina zatengera kuti azodiac iwo anena akutero koma ni njira imodzi imene yapangisa kuti ino akutulutseni mboma. Komanso nkomwe MCP sinawinepo chisankho mwina ene muli ndi history ndili nthawi iti imene munawinapo boma palibepo fwa papa inali tonse alliance. Mtampha Chilima ndiye munali ndi mwayi
woti tsopano zikhale ngati kuti inu muli mboma komano ikanapanda Tos Alliance inu bwezi simunalawe mpando wa upresident. Choncho chimene ndifuna kunena apa ndisakuchedweseni nthawi nchonena kuti mmene munalamulira 5 years ndi zimene zapangisa kuti anthu asakusankheni chifukwa munali bias kwambiriso. Munachosa maofesi ofunikira ku Blantyre, munachosa maofesi ofunikira ku Mpoto, ozayika Central Region. Pochoka mpano ku State House simunachokeso bwino, zimene zakupangiseni kuti musadzaloweso mboma. Musazinamize kuti mukhoza kulowa mboma zosatheka. Tilowe pang'ono ku nkhani ya ma MP kuti munena kuti ma MP amene adayima paokha abwerera ku MCP, izo nzoti muyiwale sizingatheke. Chifukwa inuyo munali ndi anthu amene mmakonda, ndi anthu anali ndi awo amene amakonda. Ndiye kuti amene anawinawo si anthu ayi, ndi ali nchisankho choti akhoza kupita kulikonse kumene angapite. Nkhani ndi imene yoyo. Ndiye ngati anthu akukhamukira ku DPP pali zifukwa zikuluzikulu. Kumene anthu apita, kumene mtengo waweramira ndi kumene umagwera. Mwadzuka bwanji bwana Kunkuyu?